Merhaba arkadaşlar. Bugün beni netlesene lan. Ha. Bugün İzmir'deyiz. Bugün İzmir'e Uğur Bey'in yanına geldik. Onunla beraber Efes'e gideceğiz ilk önce. Efes Antik Kenti'ni gezeceğiz. Lan beni netlemiyor. Bizi takip edin. Efes Antik Kenti'ne geldik. Bu sefer alt girişten verdiler, değişik bir yerden verdiler. İlk geldiğimiz zaman üst taraftan bir yerden girmiştik. O yüzden biraz değişik oldu, girişteki adamlarla sürtüşme yaşadık ama aynı yere çıkıyoruz sonuçta. Hi. Sonunda isim gelişmiş olan Celsius Kütüphanesi'nin oraya geldik. İyonyalılar zamanında herhalde burası inşa edilmiş. Zamanın en büyük kütüphanesiymiş abi burası. 14.000 tane kitap varmış burada. Şu an hangi kütüphanede var o kadar? Hepsinde vardır gerçi de. O zaman da kimde vardı? Kimsede yoktu. Bak abi burada söylüyor. Ben de ondan çeviriyorum. Burası da pazar yerinin, ticaret merkezinin olduğu yer. O zamanlarda ismi Agora olarak geçiyor. Milattan önce 3. yüzyılda falan yapıldığı söyleniyor. Büyük, geniş bir pazar yeri. Bir deprem geçirmiş. Depremden sonra tekrardan üstünde yapılmış ve genişletilmiş. Burası da Kuretler Caddesi. O zamanın en işlek, en saygın caddelerden biri, herhalde şu an Nişantaşı gibi bir şey. Aynen öyle. Tamamen zaten bu şehir mermerden yapıldığı gibi burası da mermerden. Uğur'dan burada ilk bir bilgi öğrendik. Burada yani çok eski bir zaman, milattan önce 3. yüzyıllar falan. 3. yüzyıldan beri, yani o yıllarda yapılmasına rağmen alttan ısıtma sistemi düşünülmüş. Şurada az ileride bir yapı var. Ne olduğunu şu an hatırlamıyorum. Hastane gibi bir yer yanlış hatırlamıyorsam. Orada alttan ısıtma sistemi kullanılmış. Aynen, bu caddenin altında da benim anladığım kadarıyla kanalizasyon sistemi Aynen, kanalizasyon kullanılmış. sistemi varmış. Meryem Ana evine geldik. Burası Hristiyanlar tarafından bayağı kutsal sayılan bir yer. Her yıl Ağustos aylarında buraya gelip haç görevlerini yerine getirmeye çalışıyorlar. Meryem Ana, Hz. İsa'nın bildiğimiz gibi annesi. Hz. İsa doğuyor Allah tarafından. Hz. İsa doğduktan sonra da 3 yıl sonra da bir hadis tarafından da buraya getirildiği rivayet ediliyor. Az önce dediğim gibi 15 Ağustos'ta burası Ana Baba Günü oluyor. Ana Baba Günü'nde herkes dileklerini, isteklerini buraya yazıp duvara asıyorlar ve kabul olmasını bekliyorlar. Arkadaşlar geçen Twitter'da dolaşırken bir şeye denk gelmiştim. Neslihan ablamız özel çocuğu için sarma yapıp bunları satıyor ve onun vitamin ihtiyaçlarını karşılamak için bunları yapıp satıyor. Bizim de yolumuz İzmir'e düştü. İzmir'e geldiğimiz zaman hem yolda güzel güzel sarmalar yemek hem de Neslihan ablamıza destek olmak için sarmaları aldık. Hatta 1 kilo aldık. Şu an 1 kiloyu bitirdik. Hatta ben 1 kiloyu tek başıma yedim. İletişim bilgilerini şuraya yazacağım. Siz de İzmir yolu düşerse alın. Hatta düşmezse de alabilirsiniz. Kargo ile yolluyorlar. Buradan sevgili Ayberk'e, Neslihan ablaya ve Serkan abiye selamlarımızı iletiyoruz. Kuşadası'na geldik. Kuşadası'nda şu an Güvercin Adadayız. Aslında Kuşadası'nın ismini veren yer de burası olduğu tahmin ediliyor. 16. yüzyılda Barbaros Hayrettin Paşa tarafından yapıldığı söyleniyor. Dış kalenin surları da İlyas Ağa tarafından 1826 yılında yapılıyor. Mora Yarımadası'nda oluşan isyanlarda burayı korumak ve denizden gelen saldırıları önlemek için yapılıyor. Burada bir tane Barbaros Hayrettin Paşa heykeli var. Barbaros Hayrettin Paşa kimdir Uğur'cum?
Osmanlı'nın ilk kaptan deryası. Bu kaleyi de o yaptırıyor. Deniz savaşlarında elde ettiği zaferler falan var. Asıl adı zaten Hızır Reis. Bu seferlerden dolayı, başarılarından dolayı kendisine dinin hayırlısı anlamına gelen Hayrettin lakabı veriliyor. Bildiğim kadarıyla Fransa'da Nice'te galiba bir deniz savaşı yapıyor, kazanıyor. Ondan sonra İstanbul'a dönüyor. Döndükten de bir yıl sonra falan vefat ediyor zaten. Türbesi de Beşiktaş'ta, İstanbul'da. Kökenin Doğan Beyliği'ne geldik. Burası tarihi bir köymüş. Ama hiç Şirince'ye benzemiyor. Bursa'daki Cumalı Kızı'na benzemiyor. Bence mükemmel bir köy. Ama mükemmel de eserler yapmışlar. Büyük ihtimal turizm açılacak gibi duruyor ilerleyen zamanlarda. Ama acayip sessiz, acayip güzel bir yer. Yani Ege'nin büyük ihtimal köylerin hepsi güzeldir. Ama bu köyün ayrı bir güzelliği var. Mimarisi çok güzel ve köyde bir mimarlık ofisi bile vardı, düşün. Çok huzurlu, çok sessiz, sakin ve çok düzenli. Hani sokakları çok dar sokaklar, zaten taş sokaklar. Arabayla falan burada gezmeniz mümkün değil. Ama hani çok temiz tutmuşlar gerçekten. Bakmışlar Bence köylerine. yazın iyi de ziyaretçi alıyordur burası. Yani şu an çok sezon olmadığı için bu kadar sessiz, Muhtemelen. sakindir de. Yani evler falan çok güzel ve hep kiralık falan. Yani şu an tam sezon olmadığı için çok daha sakin ama çok daha güzel böyle olduğu için tabii. Yol üstünde Priene Antik kentine geldik. Yalılar herhalde burada yaşamış anladığım kadarıyla. Çünkü rehber Türkçe değil İngilizceydi. Çevirmemiz sabaha alacaktı. O yüzden kendi kafamıza saldık. Yine tiyatroya geldik. Tiyatro muhteşem. Abi bu adamlar var ya, tiyatro işini mükemmel başarıyor ya. Burası Priene Antik kentindeki Athena Tapınağı. Buranın yapımı 400 yıl sürmüş, biliyor musun? Çok enteresan bir bilgi. Şöyle 4 hatta 4 değil 5-6 kuşak falan yapımında uğraşıyor. Belki daha Ama fazla. yaşayamadan ölüyor. Yani tabii yaşadığı bir şekilde de kenti tam olarak bitiremeden, göremeden Yaptığı öldü, eseri gitti, göremiyorlar. torunlarının torunlarına bıraktı yani burayı. Enteresan.